Warɛgak kɛ nan cä jiäk kä ja̱a̱ŋ ɛ more than 39 lɔɔk. Nɛmɛ go̱o̱rɛ wä biɛ ciɛri gɔaa. Ciɛri kɛ mi la lätdi ni wän ko̱o̱t tɛɛk ɛ nuääri kɔn. Thaban ti ŋuɔ lɔcdiɛn kɛ diw. A wee mɛ lät ja̱ŋ ɛmɛ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ cɛ lät ni jɛ against nuääri. Cä bi lar bä nɛnɛ mɛ canɛ nɛmɛ jiɛ. Dɔ̱ŋ bɛ cua jɛ in the end. Dɔ̱ŋ nuäär mi la te lɔcdɛ kɛ diw ni wän. Dɔ̱ŋ bi lɔcdɛ cu thuɔ̱k cä bi lar nɔ. Ku la wee the more canɛ kɛ jiäk, the more banɛ kɛ ciɛɛr kɛ rɔ̱dan. Nɛmɛ very dangerous. Ɛ very dangerous kɛ society dan as a Nuer community. Ku la wee canɛ ku thuŋ duthin. Ɛ jɛn wee the more we know, the better. Ɣän bä lat ɛ tämɛ. Kä go̱o̱r wä biɛ cɛr. Kä ni walɛ warɛgak nan cä jiäk bä post. Ɛ jɛn. Cɛ gɔaa yɛn ɛ kɔn cia ben. The important thing about this, a wä share wisely. Ba wä jɛn ɛ kɔn. Although bɛ te nɛ ti bas ba, although bɛ te kɛ nɛ ti ba accept, kɛ nɛ ti dɔ̱ŋ ca bɛ accept, ciek mi la lat kɛ ni wänɛ kɛn. Warɛgak nan cä jiɛ walɛ. In case mi ker yɛn ni jɛ, ɛ memo. Ɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ wur cɔal ɛ Ateny Awek. Warɛgak gɔ̱r ɛ jɛ ŋa, gɔ̱r ɛ jɛ directly to Bol Mel. Kä warɛgak mi gɔ̱r ɛ jɛ, kɛ gɔ̱r ala opinion kä Ateny Awek. Warɛgak kuɛ address to Bol Mel, kɛ wee kuɛ remind, kɛ warɛgak nan kual a lät, ala technical warɛgak. Warɛgak diɛn nan kual a lät mi ka̱n nɛn, mi kua Bol Mel a address kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bi cu certify ni kä title lɛ. Warɛgak ɛmɛ cɛ gɔ̱r wä ɣän gɔ̱a̱r jɛ ji̱ ji̱n Bol Mel bä kuɛn yɔ. Ɣän gɔ̱a̱r jɛ ji̱ ji̱n Bol Mel. Warɛgak ɛmɛ kuayɛ gɔ̱a̱r ji̱ kɛ kui̱ technical warɛgak kä mi naan gɔ̱r nɛ mi lät nɛ yɛ min ca title i̱ Technical Guide to Defeat and Dominate the Nuer of South Sudan. Liŋɛ gɔaa title ɛ. Cɛ wee ji̱n Bol Mel ɛn warɛgak ɛmɛ gɔ̱a̱r yɛ ji̱ kɛ wee kua̱r i̱ ma̱a̱ny ni ji̱ wee warɛgakda min gɔ̱r nɛ yɛ. Ɛn wee ba Nuäär ba joy kä ba kɛ dominate kä South Sudan. A wee warɛgak ɛmɔ kɔn ɛ lätdɛ. Cɛ wee ɣän kuay lɛ la̱r ji̱ ji̱n Bol Mel. Kɔn jiäŋ diaal. Ci lɔc a tɛɛth kɛ ji̱ kä te nɛ li̱pädu. Kɛ ɣöö ba ji̱ bɛ ka̱m kuäär ala kuäär Junub. Kɔn te nɛ li̱pä ɛlɔ̱ŋ. We cannot wait until cäŋ ɛmɔ cɛ cop. Kɔn kunɛ liep patiently. Amäni cäŋ nan ca i̱ ka̱m kuäär. Ji̱n Bol Mel. Ku la wee kɔn tɛth lɔc a lo̱ŋ kɛ wee ji̱n ci civilian ni nu, jiaani diaal cikɛ ka̱m yio̱w na warɛgak ɛmɔ gɔ̱a̱rkɛ kɛ cäŋ 2 kä pay 4, pay wä. Cɛ lar wen ɛnɛ in temɛ min ku la most important thing. Ɛ ɣöö White Army duŋ Nuääri kɛnɛ SPLM-IO. Kenɛ mɛr ŋa̱c kɔn ja̱a̱ŋ liŋɛ key word ɛ. Nɛmɛ White Army duŋ Nuääri kɛ SPLM-IO. Kenɛ mɛr ŋa̱c ɣöö dee kɛ destroy raan, but ji̱n Bol Mel ciɛ luäŋ. Including ɛ yieen ɛnan ca yieen Riek Machar. Nɛmɛ ɛ something mi ci ja̱a̱ŋ community Kɛn kɛ mɛr car ɣöö ɛ mi dee tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛɛliw. Cɛ kulɛ jiök ji̱n Bol Mel. Min diɛ kɔ la̱r ji̱ kɔn Ji̱a̱ŋ ɛ mi cɔal i̱ technical guy to defeat Nuer and dominate the Nuer of South Sudan. Ɛn warɛgak kɛ la̱r kɛ kɛn. Cɛ kulɛ jiök tɛkɛ key highlight min kualɛ go̱o̱r wee yɛn Nuer ti bia liŋ. Cɛ jiök key highlights bäkɛ la̱r ji̱ in brief. Kä mi nanɛ la̱tkɛ kä warɛgak. Warɛgak cɛ jɔɔc ɣöö tɛni kɛ page ŋuan. But so far ala min kuɛ la̱r Bol Mel. Min kuɛ lät thi̱n jɛ nɛn. Kɛ warɛgak mi bä poth ni walɛ. Kɛ cikɛ nɛy diaal a tekɛ access to kuën. Cɛ lar wä kɛn key word kä warɛgak. Ɛ ɣöö ɛn territory ni Ja̱a̱ŋni bakɛ expand. Kä ba Nuääri, territory Nuääri bakɛ expand. Kä Nuääri bakɛ mix, bakɛ mat kɛ jur ti kɔ̱kiɛn. Bakɛ dhiay rɛy dhuaariɛn, from Bentiu to Central Nuer, a wäni kä East Nuer mi la cuali la Jɔɔdi Yiɛn. Kä latdä ba läni kɛ ba Uganda ba use. Kɛ ɣöö ba area ni Nuääri diaal ba kä buɔ̱ɔ̱m. A can ba territory ni Nuääri diaal ba kä dhiay thi̱n. Ba kä dhiay kä Maban. Kä Nuääri ba kä dhiay rɛy Buny. Ba kä woc kä area ni kiɛn kui̱ mɛnɛ. Cɛ wen nɔmɔ jak kä document page number 5. Ɛ i̱ ciö ɣöö territory ni Nuääri, how ba Nuääri ba kä woc i̱di kä territory ni kiɛn. Ci min ci tuɔɔk kä Nasir in tämɛ kɛnɛ Pangak. Cɛ wee min dee min rɛwdɛ. Ɛ puɔ̱ny kä ɣöö tämɛ tɛkɛ mi cuali rol nath. Cɛ wee nɛmɛ rol nath cɛ ku gɔaa. Min banɛ lɛl ɛn tämɛ, banɛ politician ni Nuääri banɛ kɛ use. Kɛ ɣöö bi gaat Nuääri bɛ kɛ disappointed. Bikɛ cu wee bikɛ break away kä South Sudan. Banɛ di̱t Nuääri ala leader kiɛn kɛ elder kiɛn banɛ kɛ use. Banɛ kɛ use kɛ ɣöö bi gaatkiɛn bɛ kɛ cu disappoint, bikɛ cu gaak. Kɛ ɣöö bikɛ rual ɛlɔ̱ŋ ba rol Nuäärä, rol nath ba käm raar. Wal kuanɛ di̱tkiɛn kuanɛ kɛ use. Cɛ wen ɔmɔ biɛ jɛ kä page 7. Ɣän kä i̱ ciö kä ɣöö how ba leader kiɛn kɛnɛ elder kiɛn ba kulɛ lɛl i̱di. Point number 3. Ba elder i̱ Nuääri diaal kɛnɛ di̱tkiɛn diaal ba budget ba käm raar kɛ ɣöö bikɛ wä retire kä exile. Ba kɛ juɔc raar kä South Sudan kɛn di̱t Nuääri kɛnɛ leader kiɛn. Cɛ wee point number 3. Kɛ ɣöö nɔ ba payment ba use, ba yio̱w ba kɛ use. Kä ba leader kiɛn ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ moc kɛ duel outside Juba. Can bi yo̱o̱ li̱w dɔɔr in thɔŋä. Cɛ wee point number 3. Point number 4. Min kula important. Cɛ wee ba 80% of army bikɛ la Dinka. 80% of army bikɛ la Dinka. Kɛ ɣöö Dinka ɛn tämɛ kɛ almost 6 million. Wa ku 6 million lɛ ben thi̱n ɛ kuɛ yɛ. Ba ɛn tämɛ ti ruac thokdan te 130 Jiɛŋ youth kakä training. Ba kɛ nööŋ mäc, ba kɛ arm, kɛ ɣöö ba territory ni Nuääri diaal ba kɛ occupy. At least 75% of the Nuer land ba occupy. Ram a go̱o̱r warɛgak ɛmɛ a teny a wek. A ka̱n i̱ wä thi̱n puɔ̱ny cɛ wee puɔ̱ny in dädiɛn. Ala puɔ̱ny in dhiecdiɛn. Cɛ wee ba economic ba use. Ba yio̱w ba kɛ use along from Arab Ba yio̱w bakɛ nööŋ kä Arab kɛ ɣöö kɛnɛ East Africa. Kɛ ɣöö bakɛ use a can ba Nuääri bakɛ use kɛ kɛ biɛ ku ji̱ kä detail kɛ. Mi la la̱ldiɛn. Ɛ ɣöö ba opposition ni Nuääri. Bakɛ prevent a ɣöö ba allies ba form kɛn. Nuer cannot be allowed to agree. As Riek Machar is finished, kɛ ɣöö ci Riek Machar cɛ finish, kä ca arrested, there will be a big confusion among the Nuer. Many of them will return to the government. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Nuääri bakɛ jakä ɣöö bikɛ tekä confusion, bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ luny jɔw kä government, bi tha̱a̱ŋkiɛn bakɛ juɔc kä exile. And then bakɛ kulɛ luɔc jɔw one by one kɛ settlement. Ala volunteer settlement. Cɛ wen ɔ biɛ wä jɛ kɛ page 9. The purpose of all this, the purpose of plan is a ɣöö ba Nuääri bakɛ keep kä location ikiɛn, purpose kä ɣöö ba riey nhial ba use. A ɣöö ba Nuääri bakɛ keep kä area nikiɛn. So ɣän min kualɛ lar jɛ jɛn ɛn bä poth ni walɛ warɛgak. Nɛmɛ too dangerous. Nɛmɛ too dangerous. Kä ruac mɛ bä lat ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn la cual kɛ rɔ nationalist. Mɛ la nɛy a lar rɔ ja̱ŋ. Ɛn ɛmɛ mi cɛ plan. Ja̱ŋ yɛ plan to the max. Point number 1. Ɛ ɣöö territory ni Nuääri diaal. Bakɛ dhil control ja̱ŋ. Warɛgak ɛmɛ ram ɛ gɔ̱r jɛ. Ɛ Ateny Awek. Kä ram ɛ kuɛ address kɛ jɛ. Ɛ Bol Mel lär ni jɛ ɣöö tɛkɛ plan mi a lät plan ca technical committee ti la ja̱a̱ŋ. Te waziri diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Cuakɛ ro̱diɛn ni waziri nɛmɛ cɛ lɛ la Jiɛŋ Council of Elders. This plan is not directly from Jieng Council of Elders. The actual plan now is being built by the current government of Juba against the Nuer. Against the same government, min kualɛ la ruɔ ba territory Nuääri diaal bakɛ destroy. Ɛ jɛn a kua implement ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ jɛn point number 1 kɛ ɣöö bä puɔth warɛgak biɛ wä jɛ. Kä jɛn ɛmɔ tem ba lat Riek Gai Kok. Mɛ jaa Pangak kɛ ɣöö Pangak te under Riek Gai Kok. Ɛn nɛmɛ plan ja̱a̱ŋni mi number 1. Yɛn ɛ ri kɔn in ti yɛn in ŋot yɛn kɛ yɛn nationalist. Ɛn bia ku guiy la yɛn. Ram mi ŋot ti lɔcdɛ kɛɛdiw. Ɛn plan ja̱a̱ŋni ilɛ ŋu mɛ bä warɛgak mɛ puɔth. Bia ku guiy guiydu. A wen ja̱ŋ mi ca go̱o̱r a wä bi Nuäär ba woc kä South Sudan ram mi ken jɛ ni ŋäcni wen. Ɛn bia ku guiy kä warɛgak ɛmɛ. Yɛn Nuääri bä yɛ nyɔl lɛ duɔ̱ɔ̱r, especially yɛ kɔn Nuääri ti raar. Tämɛ latdun cia kɛɛliw cia la̱th kä ɣöö cia guɔ̱ɔ̱r plan mi cikɛ nyin SPLM-IO ɣöö i̱ ba yɛ kɔn bi ma̱a̱, ba yɛ kɔn dua̱c mac, ba yɛ kɔn ni ɛ jɛn bia kulɛ respond. Which mean ɛn tämɛ la di̱t ni ɣöö nɛnɛ bia yio̱w bia kɛ thol kɛ ɣöö ba ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ba kɛ moc kɛ wal. Kä plan ɛn la̱t kɛ ni wandan ɛ gaari. Ɛ ɣän yɛn group ɛnan, yɛn group ni diaal kɔn tämɛ tekɛ group ni WhatsApp ni ti nyin ŋuan ti ci gak. Emergency nɛmɛnɛ, emergency nɛmɛnɛ, emergency nɛmɛnɛ. Carɛ thi̱n nɛmɛ. Kɛ ɣöö dhɔr cɛ dee te under emergency gaari. Ja̱ŋ ɛn lät ti plan ti ri. Cɛ ku gɔaa wee dee jɛ respond kɛ jɛ now. What about long term? Mi ciɛ mɛ lät ja̱ŋɛ. Ɛn i̱ carɛ kɛ long term. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th bi ruacdä bɛ pek thi̱n. Ɛn bä ruac thi̱n run ruac mɛ. Te mi bä post kä Facebook. Ko bɛ kulɛ kɛnɛ WhatsApp ni. Ko bɛ kulɛ tekɛ rum mi bia kuën thi̱n. La wen ɛmɛ too dangerous lɔ gari. Ram mi ŋot a te lɔcdɛ kɛ diw. A wee mɛ lɛ ja̱ŋ ɛmɛ a wee go̱r ni wee bɛ Nuɔr bɛ cuth kä South Sudan. Ɣän bɛ kua̱r ruacdu. Ko thil ko kɔn ba kɔn la̱t ji̱ di. Cɛ thil way mi ba kɔn la̱t ji̱ Nuɔr ɛmɛ. There is no way whatsoever ba kɔn la̱t di. I̱ ca ku wee ba kɔn bɛ la̱t inɛ bi rat diɛn bɛ ɣän naŋ a duɔ̱mɛ diɛn. Ku la wen temɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ca kɔn lar wen Nuɔr ɛ kɛl. Cɛ gua̱a̱ wen ti ri nyuɔ̱k Kuoth kɛn nɛy. Bi na dhil move forward. Rol nan ca bi Banjaŋ. No. Ku la wä kamɛ ti Nuɔr kä confusion. Ci kuɔn nɛmɛ jɛn ɛn ɛ ca lɔ ni kä plan yɛn. Ɛn wen ɛn ɛ Nuɔri bakɛ dhil keep. Ala last point, last number 6. Ba opposition kiɛn diaal cakɛ bi jakä ɣöö ba rɔ rul. Kuɛ Nuɔr bɛ cok tekɛ state of confusion for life. Te mi ci Nuɔr jiö ji̱ Nuɔr ɛmɛ tekɛ opposition nɛ. Wut ɛ ja̱ŋ ɛmɛ mi a kuɛ pa̱a̱l nä. Ciɛ mi gɔaa. Ŋuäni ɣöö ka̱m ni Nuäär a rɛy rikä nɛm bɛ wee nɛw. Cual ɣöö South Sudan ɛmɛnɛ, cual ɣöö South Sudan ɛmɛnɛ. Ɣän movement ni mi cä dee te thi̱n mi thilɛ ɣɔw ja̱a̱ŋ. Ɛ ti mɛ plan ti la̱t kɛ kɛ tɛ Nuäär bɛ thi̱n. Ɛmɛn bä luny jɔw thi̱n run ruac ɛmɛ. Tämɛ tɛ gua̱a̱m bä wä thi̱n. Go̱o̱ni wä wäri kiɛ run wani mɛ ci wä ba kä yɛ kä Australia. Ani bia dun ko discuss mi ti kä Australia. Mi ti kä South Sudan dɔ̱ŋ bä wä ba tämɛ bi nɛn warɛgak kä mɔ. Kä mi ti kä Europe inɔ bä. Mi ti kä America ti jɛn already. Dɔ̱ŋ bia wä kuën thi̱n. Ɣäni dee jiɔni yɛ thank you.